ʻIo. Toe ʻalu ai pē ia ke huhui ai ia. ʻIkai ha meʻa maʻu. Piki pē ki ho ʻakau. Moʻoni ʻa e lea ʻa e palōfita ko ʻAisea. ʻĀ! Ko e ngaahi mahaki ʻa tautau naʻe fua ʻe he tokotaha ko ia. Pea ko ʻetau ngaahi mamahi naʻa ne hilifaki kiate ia. Kae lava kitautolu, ko e mala. Ko e tokotaha kuo taaʻi ʻe he ʻOtua mo ngaohikovia. ʻOsi, naʻe fai hono hafaʻi. Koeʻuhi ko e ngaahi angahala ʻatautolu. Naʻe tuki ia. Koeʻuhi ko ʻetau ngaahi tia. Naʻe hilifaki kiate ia hotau tautea fakamelino. Ka ko hono mamahi tā kuo tau faitoʻo ai. Sea, ʻaho ni mou sau mo fakaʻapaʻapa, manatu melie ki he hingoa ʻe toʻo ʻi he ʻekeʻanga ʻo e fuakava. Ko e tamaioʻeiki, ko e tauhiʻaho, ko e malanga hoko, ko e ʻulumotuʻa, ka ko e paionia he siasi ʻo Moʻunga Heamoni, ʻo Penisimani Takavaka Tuʻitaki. Kuo ne taʻalo mai mei ʻalofi ʻo langi. Kuo ne lava ʻa e tau lelei. Ka kuo ne ikuna fakapuepue. Kuo ne tatau mai he kuata Sune 2018. ʻAki ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua naʻa ne fai mai ʻia Sīsū Kalaisi. ʻA e fakamoʻoni ʻa e punake. Tau kau ke fakamālō ʻa e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Kau e kakai ʻo langi na. Kau mo māmani fuli pē. ʻOfa Sea, mau fakaʻosi atu ʻa e kiʻi himi ko eni. Mau fakafetaʻi ki he tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua kuo fai pea maʻa e kau malanga, pea mei he kāingalotu, pea mei Manurewa. Tau kau fakataha ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie. Kau ʻa e kakai ʻo langi na, pea kau mo māmani fuli pē. Sea, ʻoku ʻofa atu ʻa e ongo tangataʻeiki setuata pea mei Manurewa. Maʻa e kau malanga, ʻa e fakafetaʻi lahi he tokaʻone kuo fai ʻa e fononga pea mei he taʻu kuo hili, aʻu mai ki he ui ʻa e kuata ʻo e kau malanga he taʻu ni. Pea ʻoku fonu homau loto he fakafetaʻi, koeʻuhi ko e kapiteni kuo fai he ʻEiki maʻamautolu he fononga ʻo mau tokaʻone ai ʻi he ui ʻa e kuata ʻo e 2018. Tali ʻaki homau ui, te mau lau fakataha atu ʻa e ʻuluaki ʻa e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki pea mo hono ua, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Monūʻia ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻa e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga fanga hāmanuki. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻa ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakalaulauloto ʻaho pea mo e pō. Te mau fai atu e hiva, fakakātoa ki homau ui. ʻE Sea, tuku muʻa ke fakahoko atu ʻemau tukupā. Ko e sōtia kimautolu ʻa e ʻEiki. Yes, sir. Lea ʻaki ʻene moʻoni. Yes, sir. Tuʻu ʻaki ʻene kosipeli. Yes, sir. Pea heʻikai te mau hola he fili. Yes, sir. He ko e sōtia kimautolu ʻa e ʻEiki. Hallelujah. ʻIo, ʻEiki. mau tali homau ui. Mau hūfanga atu he fakatapu. Fakamālō lahi kiate koe Sea, mo e kau faifekau. Mo e kakai lotu ʻa e ʻEiki. Kimautolu eni kau malanga mo e kau lotu fehuʻi ʻi he taulanga ʻo Onehunga. ʻI ai e faʻahinga ʻoku nau tali honau ui ʻi he kātoanga ki Toʻatū he ʻaho ni. ʻI ai e kāinga ʻoku ʻikai ke nau lava mai. Ka ʻoku mau ʻi heni ke fakafofongaʻi kinautolu. ʻOku mau fakamālō atu, ʻoku mau fakaʻamu kimautolu ke ngāue ʻi he lotu haohaoa ʻa e ʻEiki. Kapau ʻe ʻi ai ha tōnounou, tuku. Mau hao ki fale vale. ʻA e taha ko ē naʻe ʻi ai ʻene hia mo ʻene angahala, ko kimautolu ia. Ko e taʻeʻaonga. Ko e talangataʻa. ʻOku mau fakamālō lahi ʻa e maʻu e meʻa ko e lotu lelei. Pea mālō Sione Uēsilē ʻo ʻomai e feituʻu kelesi ke mau lave ai. Pea ke toʻo ʻa e tuʻutuʻuni ke tapu ke toe malanga ha taha ko e kau faifekau. Pea ke fakaava e matapā. Pea mau hūfanga atu ai ke hoko mai ʻa e tuʻunga ko e tangata malanga. Mālō Sione Uēsilē. Ka ʻoku fēfē ʻa e, fēfē ʻa e ʻofa? Fai fūfūnaki pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia. Talu mei muʻa. Ka ʻi ai haʻamau tōnounou, fakamolemoleʻi ʻa kimautolu. Mau hūfanga atu. Ko e kau malanga mei he Fakafeangai Māʻoniʻoni. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke haohaoa ʻemau fai fatongia. ʻOua te mou liʻaki kimautolu. Ala mai. ʻOmai ʻa e ngāue ke mau ʻaonga. He ko e ngāue ʻoku fiemaʻu. Sea, ko ʻemau veesi he Saame 117. Ko e fai langa ʻe Sihova ʻa e fale, ko e ongosia ʻa e kau langa. Kula noa. Ka ʻikai ke ʻohi ʻe Sihova ʻa e kolo, ʻalu ka ʻa e tangata leʻo. Monūʻia ka ko e toa. ʻOku fonu ai eni ʻa e fakahau, ʻe ʻikai pā ʻa e faʻahinga ko ia. Mo hanau kahala, nau alea, ʻo nau ʻai fili e matapā. Sea, ko ʻemau himi ko e 545. ke hoko ko e kau sōtia. Sōtia ʻe tau lelei. Laka atu. Maʻu ho loto. ʻOua ʻe teki. Laka atu. ʻOku ke maʻu e palopalema. ʻOku ke maʻu e palōmesi. ʻIkai lava hono ueʻi. ʻE tau kotoa heli, laka atu. ʻOku ke mei ilifia, laka atu. ʻOku ke mei ongosia, laka atu. Muimui ʻa Sikaina. Laka atu ki he Pouafina. Ko e ake mei, laka atu. Sea, ʻi mui pea toki ʻoatu e leʻo ʻo ʻōkani, ko e taulanga ʻo ne hanga. Ka kuo ʻoatu ʻemau lotu ko ē. Tokoni kimautolu ʻEiki, ʻoua te mau nofo pē ʻo lau e faingataʻa. Ka ke akoʻi kimautolu, ke mau ʻiloʻi, ʻoku ke muimui kimautolu, koeʻuhi pē ko e ope atu hoʻo ʻofa. ʻEiki, ʻoku kei fūfūnaki pē siʻi ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻOtua fai fakamoʻui. Tuku foki ke mau kumi, ke mau ʻiloʻi ho finangalo ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku mau fou mai ai. Tatau pē ʻi he mate pea mo e moʻui. Ke pē ke mau fai finangalo ʻEiki. Kole ki he leʻo ʻo ʻōkani, ko e taulanga ʻo ne hanga, fakaʻosi ʻaki ʻemau taliui. Kau malanga, kau lotu pē ki he vaʻa ʻo ne hanga. Ala ka sokia ʻo taliui ko ia, Sīsū fai lotu ko ia, Sīsū ne hanga taulanga mo ia, ia, ko ia, Sīsū ko Ke fakamālō ki he kau letiō, ko e ngaahi ki he lava ke ʻoatu ʻetau polokalama ko ia ki he taʻu he ʻaho ni. Tau mai ki he hiva fakaʻosi. Fakamālō ki he Sīsū Store, ko e ngaahi letiō, ka mālō ki he fai tau letiō. Fakafetaʻi. Saame 22 veesi 21 mo e 22. Tali mai koe ʻe Sihova ʻi he ʻaho faingataʻa. ʻE hoko ʻa e huafa ʻo e ʻOtua ʻo Sēkope ko ho kolo maluʻanga. Ke fekau atu ho tokoni ʻi he fale tapu, ʻio, ke haʻu mei Saione. Ke hanga ʻe he taliui ʻa kinautolu, kau vaivai, kau faingataʻaʻia, pea ke nau lava mai ʻo kau fakataha. ʻOku ou pehē, Sea, fakakakato ʻetau taliui fakatoʻu, ʻa e kamata ʻanenai, ko ia, ui pē ʻa e taʻu ko eni, ka ke meʻa pē ki ʻolunga, lēkooti pē, meʻa pē ke kimoutolu ʻa Sea. ʻE kamata pē, ʻi he taʻu 75, ʻi he taʻu 77. Meʻa pē. 70, ʻi he 74. 60, ʻi he 69. 60, ʻi he 69. 40, ʻi he 49. 30, ʻi he 39. 20, ʻi he 29. Sea, ko e kakato ia ʻetau taliui ʻaho ni. ʻI he kau malanga mo e kau fehuʻi. Ko e 285 ni kau malanga mai. Taliui ʻaho ni. Ko e muʻa, ʻi he fehuʻi fika tolu. ʻOku fakamanatu ʻa e tangata kuo nau pekia. ʻI he kuata Sune 2017 ʻi he taʻu ni. Ko e ngaahi hingoa ko eni ʻoku fokotuʻu atu honau hingoa, ke toʻo honau hingoa mei he tohi lēsisita ʻa e Vāhenga Ngāue ʻAokalani mo Manukau, ʻi he kuata Sune 2018. Lotu fehuʻi, kuata Maʻasi 2018, Tūʻuta Lami mei ʻOtahuhu. Kuata Sune 2018, Loloma Tiʻahau Makaui mei ʻElesi. Kau malanga hoko, kuata Sepitema 2017, Solomone ʻAnuʻanu Siua mei Plenisi. Sēmisi ʻAukafolau ʻOnehunga. Tupou ʻAhio ʻOnehunga. Kuata Tīsema 2017, Taniela Motau Kaveinga ʻElesi. Dateline Hotel Tapuimoana ʻElesi. Kuata Maʻasi 2018, Kafatapu Kavea Ponisoni. 4, Puleiku Henderson. Sione Lahatulu Lavemai Henderson. Poata Sune 2018. ʻAisea Nau Vau Epenu. Taniela Sevaleti Tupou Niue. Penisimani Takavaha Tuʻitahi Nofoʻou. Solomone Mataele ʻAukauliu Kolomatangi Ponsonby. Fokotuʻu ke toʻo honau ngaahi hingoa ʻi he tohi lisita ʻa e vāhenga ngāue ʻo Kalani mo Manukau, Sune 2018. Pea poupou ke tau fakapekia ʻa e ngaahi hingoa kuo fokotuʻu mai pea mei he tohi ngāue ʻa e vāhenga ngāue. Fakapoupou. Mālō, fokotuʻu mo poupou, tau fakapekia ʻa e ngaahi hingoa ko eni. Ko ia ki he, ko meʻa hake ki